Signori, parlammo overo! Ma niente ce longo 'ncapa! Ah, mi faccio sbaglià tutto quadro! Si m'ha avuto n'ata vota! Ma andiamo proprio senza niente a chesta via! Uh, aspettate, 'o 'nnammurato Eh, 'o 'nnammurato, ha sbagliato tutto quadro, m'ha fatto sbaglià! Ehi, signorina, venite alloco, io vi sto pavanno! So' tre mesi ca voi nun me pavate! Tre mesi ca. Eh, signorina, nun preoccupate! A murì a pavà ce sta sempe tiempo! Ah, bello stu smart che tenite, oi! Aggio 'mparato lloco che è fernuto 'o russo! Mo, signorina, ve muvite, che mo vene Lallo, chill'ato pittore, fernesce 'o quadro, pecché aggia i' a Mondragone! Signurì, nun ve muvite! Mo vene Lallo e fernesce 'o quadro che aggia i' a Mondragone. E che cazzo avite 'a fa' a Mondragone? Aggia pittà na casa, sta arrivanno la villeggiatura mo ca divertite cu 'e scolle 'nfronte, vedite che s'è finito 'o quadro qui. Amma vedè. Nun ve muvite, ca ve pavo senza niente. A quanno ve pavo, ma un giorno vi pagherò. Bene, si smatta, e era venuto 'o russo, vedite. Eh, eh. Meno male ca m'ha miso stu smart. Allora mo vene n'ato, s'arriva a cogliere, vaco a piglià l'M, l'M29 e vaco a Mondragone. Va bene. Jamm a vedè, sai, e che giornata che è schiarata, e che giornata. Amedè, mi chiamate 'o pittore? Oh, 'o pittore, che bello pittore, che freschezza! Guarda che pannolata, che paniello, che guarda che paniello, guarda che pannolata. E guardate, guardate, chillo se move. Nun te 'a movere. Me fai sbaglià tutt' 'o quadrillo, me fai sbaglià. Non capo per niente. Devi stare fermo. Ca, ui. Ma che chiammate? Nu vero pittore? Chillo è nu bello pittore, è nu frescone, guarda che paniello che tene, s'ha pigliato pure a frate che è nu fotomodello. Ma che cazzo me ne fotte? Ma voi siete 'o vero pittore? O pittore? Io songo nu grande pittore. Statte fermo tu. Io so' Pablo Picasso. Io faccio 'e quadre 'e Picasso. Jamme bella, che t'ave voce? Embè, 'a stanza quanto m'ha pittato? Eh, ma come? E aggio fatto, guardate, faccio, aggio fatto 'o parato giallo, 'o parato giallo. Ma comm'è giallo? Facite che 'e riente accussì? E v'aggio fatto 'o parato tale e quale comm' 'e riente. 'E riente giallo, 'o parato giallo. Tu nun te muovere, ah? Guardate. 'O prezzo è, 'o, io me piglio diecimila euro, eh, v'aggia dicere. E magna e beve 'a casa vosta, perché guardate, chillo giovane esce forte. Chillo giovane vo magnà, vo magnà? Che vuo magnà 'a muzzarella? Bella, bella, 'o signore te dà 'a muzzarella. Ma quale muzzarella? Vo magnà 'o timballè 'e maccarune? Bella, bella, 'o signore te dà 'o timballè 'e maccarune, site cuntento? Ma guardate che bello purtone v'aggio pittato. Ma viate a vedè 'o purtone. Viate a vedè 'o purtone. Ma come l'hai fatto marrone? Eh, facite che recchie accussì. Eh, è marrò comm' 'e rrecchie. Ah, oi, chisto nun è mai. Nun te muovere, sai tu. Ah, mo va, faciteme faticà, jatevenne, jatevenne. Arrivederci. E chi è sta sciacquettina? Signorina, arò sta 'o maestro? È ghiuto a Mondragone. Mm, a Mondragone, è ghiuto a villeggià, se n'è ghiuto. E a me che me ne fotte 'e a Mondragone, m'ha da fa 'o quadro. M'ha fatto 'o quadro. Sì. Va bene, ja sta jurnata. Prego. Voglio fa ancora 'a parmigiana, signorì. Uh Marò! Uh Marò e c'ha cumbinato che sta tutto strunzo stu pittore, uè! E nun me ne vo niente. Dice lei nu poco di vita che c'è cozzo, venite, che ce l'ha fatta, la moretta Mazzoni che ce l'ha fatta. Va bene. Azzo, e che facite? Avete fatto quasi. E tanto buono che aggia fa 'a parmigiana, aggia fa. Vulite pruvà io 'a parmigiana? No, Io nun m' 'a faccio 'a parmigiana, nessuno, nessuno a Napule 'a sape fa. Va bene. Che ce metto 'o furmaggio, bella, bella, signurì, tanto bella. Ma sti ffeneste rireno, ma sti ffeneste rireno. Ma sti ffeneste rireno, ma sti ffeneste rireno. rireno! A sti feneste rireno! A sti feneste rireno! Mi pare che sti finestre ridono. Maestro, Ricite, ricite. ma io vedo che sti finestre che ridono! E finestre ri, l'asta che scorre, e la televisione chiama, ma vedo pulito. Ma io vedo Non è che... mai contento. Maestro, ma io vedo che oscure presenze! Oscure presenze. Sentite, che una cosa che hanno fatto malamente, hanno messo troppo pepe in brodo e a me che il ormai non ci hanno fatto stare un malato. Forse pensavo al brodo e io penso oscure presenze. Ma io vedo che finestre che ridono! E finestre ri. Ma frega. E che Ma maestro, ma io vedo che oscure presenze! E che giornata? Mamma mia, ma sto prendendo un drago. Che traffico. Qualche novità? Sì, è venuto chi ricchione. Oh, ricchione, guarda Ha quanto portato il ricchione. quadro. E chi? E ci ha fatto mettere in mano! Guarda, guarda che ha combinato, l'ha sbiancata! A me andava nella dei pitturani! Andiamo a vedere, ya, sai un no! Signori, ma ha accattato poco kebab! Ma io tengo una sensazione strana, mi pare che sti finestre ridono. Ah, ah, questi finestre che ride! O frigorifero gli anni! E finestre ride! Ridono. Signori, quando domani andiamo a mangiare il kebab tutto quanto! Va Vogliamo bene. volito il kebab, carico? No, io mo faccio la mortadella. E che bello quadrillo di Maria Grazia Cucinotto, mangio un po'. Ma guarda la Maria Grazia Cucinotto! Ma vado a mettere Albano, vado a me! Ehi! Ma ce ne vuole questo qua, ti piacere. Guardate com'è bello. Tale e quale ve l'ho fatto un innamorato Non vostro. fai schifo questo qua, Ma che ma dici? che facevo schifo. Ma che hai fatto? Ma che hai fatto? Mi ha ucciso il padrone mio, il maestro mio che mi a mangiare. E chi l'ha fatto non può troppo, troppo sbagliato, ma non mi fa. Naccia miseria di me. Thank you.